Lanjut, Bang. Domma lengkap. Ya, jadi sonari hita partisipanna domma 72, panorangta 3 minit nai tene. Panorangta 3 minit nai, anggo dong dope na lape na butuh panduan untuk mengganti background, boi dope saling membantu hita. Jadi panorangna holi topat jam 9 ipungkah hita ma kebaktianta. Sonari ibere hanami ma panorang hubani Bang Sekjen untuk memain background ni nah, Bang. Oh, background. Masih seragam i kolom chat. Torih i kolom chat adong file ikirim hanami. Download sendiri di kolom chat adong file ikirim hanami gambar. Domma download, Bang, domma download, domma baen. Anggo domma download. Ya, domma sih. Ya, hubani video pilih ham choose virtual background. Pilih choose dari video. Bisa kan? Ini got it, got it. Muncul ya hani ge, Bang, tapi lang jelas. Got it. Aku tadi, oh. Salinari ma ai, salinari. Masuk. Salinari ma tene. Ya, oke. Iya, iya. Lanjut. Itu nggak kelihatan karena layar putih, maka nggak kelihatan. Ah, saya putih kok layarnya. Ya, jadi untuk selanjutnya ibere hanami ma panorang bani nasiam na martugas, haganup hita ase i-mute hita ma haganup mic-ta. Dipimpin Bapak Pendeta ma mungkin tonggota sebelum memulai ibadah. Ya. Bapa Inang hita haganupan, lang mapakurangi semangatta ase tongtong beribadah, orotkon diri bani Tuhan, halani ase uli pungkah hita ibadahta bani panorang on, martonggo hita. Tolong, Mak, tolong, Mak. Dari tadi udah bilang minta tolong. Bapa nami na i surga, ididah Ham do Tuhan, sonaha semangat ni haganupan kuria-Mu. Sihol ni uhur nami Tuhan, laho tongtong orot hu Bamu, irik laho marparsaoran pakon ni Ham marhite ibadah nami. Age pe bani panorang on Tuhan tongon ibatasi hanami untuk bisa bersekutu i gareja-Mu. Tapi melalui upaya na adong i dunia on melalui aplikasi Zoom, sihol hanami Tuhan, laho mangadongkon ibadah nami. Ondos ma hu tangan-Mu ibadah nami on Tuhan, marpasu-pasu Ham, janah haganupan peralatan na ipake hanami dalam rangka live marhite Zoom on, hite-Mu ma in Tuhan laho mangusehon pasu-pasu-Mu ampa hata-Mu hubannami. Ase tongon Tuhan i tongah-tongah ni na masa bani panorang on totap hanami margogoh, janah totap hanami pitah marpangarapan hu Bamu. Halani Tuhan, ipondos hanami ma ibadah nami on, mulai na ipungkah hanami ronsi na iujungi hanami, Ham ma na marsangap janah na marmulia bani haganupan ibadah nami on. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Shalom ma hubanta, sektor 1, 2 pakon 3, sonai pakon sektor 4, pakon sektor 5, pakon sektor 6. Shalom. Selamat hari Minggu ma. Selamat beribadah ma hubanta. Lilitan na hinaholongan ni Tuhanta. Ibadahta sadari on melalui Zoom meeting, model liturgi model B. Tarpuji ma Tuhan Yesus Kristus, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu palimahon dob Trinitatis. Ibagas topik mingguan, laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Tema kegiatan GKPS tahun 2021. Tadaon pakon pangindangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitongkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipadiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Bani panorang on ibere hanami ma hubanta saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita doding Haleluya nomor 436, bait 1 pakon bait 2. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu, ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu, ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai ipatalar do ijin hapintoran ni Naibata hubani haporsayaon. Songon na dob tarsurat, na manggoluh do parpintor in halani haporsayaon. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha na bonar, tarima kasih ma Bamu halani ipadas Ham do hubennami ambilan na madear in, gabe itandai hanami Ham. Sonai age idop ni uhur ampa harosuh ni uhurMu. Pargogohi Ham ma hanami manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu in. Paruhuri Ham ma homa hanami mangambilankon in hubani hasomannami jolma, ase lambin rarat harajaonMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on marhitei Jesus Kristus Raja kuria in. Amen. Darohni in manguras ganup hita on. Mandoding hita Haleluya nomor 90, bait 1 pakon bait 2. Haleluya, na puji ma Bapanta Tuhan Naibata. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangida torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingan ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhur nami, humbani punti ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban humbani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaron nami in, ai talar do in haganup i lobei-Mu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobei-Mu, mamboan haganup dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhur-Mu bennami, sasap Ham ma dosa nami in, suruh Ham ma Tonduy-Mu hu bagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas marpintoran, hapansingon pakon hasintongan, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkon-Mu bani sagala na porsaya bani Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anak-Ni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Domma pala matei Tuhan Jesus in, paluahkon hita humbani dosa in. Mandoding hita, Haleluya nomor 236, bait 1 pakon bait 3, bani bait 3, riap ma hita jongjong. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhan, na sai pardosa in. Pusok do uhurni bani jolma in, na so ra unduk bani hatani. Jesus do mamorsan dosa haganup, domma igalari utang min ganup. Domma pala matei Tuhan Jesus in, paluahkon hita humbani dosa in. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasangapon, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonang do Ia di dunia on, sonang homa Ia i sorga in tongtong. Mandoding hita Haleluya nomor 344, bait 1 pakon bait 4. Jesus Tuhanku Raja i labah on, ase mangihut Bamu au tongtong. Sai iankon Ham tongtong uhurhon, ulang be masuk na legan hujon. Jesus pasonang uhurhu tongtong, totap marguru hu Bamu au on. Na marhaposan bai Jesus ale, sai na martuah do use hape. Na marsigantung bai Jesus tongtong, janah paruhur na bonar tongtong. Sonang do Ia i dunia, sonang homa i surga in tongtong. Salom bai banta haganup. Salom, salom. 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 Ya, terima kasih hubanta haganup. Sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat. Na parlobei hubani partonggoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Periston Purba, ipamasa bani hari Minggu tanggal 11 Juli 2021, panorangni pukul 15 WIB melalui Zoom meeting. Na berikutni berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Marsaulina boru Panjaitan, ai ma inang orang tua ni Inang Pebelinda boru Sitorus, simatua ni Sintua D. Sarlen Saragih, i rumahni i Pekayon, tutup usia 74 tahun, bani ari Selasa, 26 Juni 2021, pukul 23.40 WIB. Janah domma isuanhon bani ari Rabu tanggal 30 Juni 2021 i TPU Pondok Rangon. Ase tonggohon hita tinading ni inang ai ase podas sidea tarapoh. Na paduahon, domma marujung goluh Inang Nursiah boru Hutajulu, inang simatua ni Bapa Dermawan Damanik. Inang simatua ni Bapa Rudi Sihombing, Bapa Rudianson Sipayung, bani ari Kamis tanggal 1 Juli 2021, jam 9.30 WIB i Jakarta, janah domma isuanhon bani ari Jumat 2 Juli 2021 i TPU Pondok Rangon. Ase tonggohon hita ma tinading ni inang ai podas tarapoh. Na berikutni, tingting hubani seksi bapa, ase hubani hita seksi bapa, ase roh mandihuti PA bani ari Selasa 6 Juni 2021, pukul 19 WIB. Janah na mamboan PA-ta ai ma Bapa Pendeta Jan Sudiaman Sinaga, Preses Distrik 3. Na berikutni humbani tingting seksi inang. Parari Rabuon ari Rabu tanggal 7 bulan 7, ipungkah pukul 15 WIB, ase roh ma nasiam inang mandihuti PA ai. Na paduahon partumpuan inang saresort Cililitan. Ipamasa bani ari Sabtu, tanggal 10 Juli 2021, via Zoom meeting. Acarani ipungkah mulai pukul 13.30 Gara-gara ini. Pukul 13.30 sampai 14, ai ma registrasi, 14 sampai 14.45 ibadah, pukul 14.45 sampai 15 kata sambutan, pukul 15 sampai 17 webinar. Janah ijai topikni ai ma doa, pujian, dan healing di tengah COVID-19. Narasumberni ai ma Pendeta Jaharianson Saragih, STH, MSC, PhD. Jadi hubani nasiam inang ase mandihuti acara ai. Na berikutni hubani na maposo, hubani na maposo na lape terdaftar anggota jemaat GKPS Cililitan, janah marminggu i Cililitan, ase segera mendaftar ma melalui sekretaris na maposo atau langsung hubani PHMJ. Na berikutni bani sekolah minggu. Pamasa doa-doa bersama dan pemulihan ASM GSM sa-Distrik 7. Bani hari Minggu tanggal 4 2021, waktu pukul 17 WIB sampai selesai via Zoom meeting, tempat i rumah ni bei. Jadi hubani nasiam sekolah minggu ase ipaingat hita ase mandihuti acara ai. Na berikutni, bani sadari on unang lupa paingat hita niombahta untuk mengikuti marguru malua. Dob konsi ai, hubanta haganup bapa inang, songon na dob ipatugah porhangerta bahwa mulai sadari on markebaktian i rumahta be do hita haganup, menurut informasi hubani surat Mendagri pakon himbauan hu kantor pusat pakon himbauan hun PGI. Jadi arap uhurnami ase i rumah be ma hita, janah tetap hita manjaga protokol kesehatan, janah tetap hindari kerumunan. Na berikutni, bapa inang, sihol ilaksanahon do, ai ma patar kebaktian ibadah doa bersama jemaat na terpapar COVID-19, na iadongkon bani hari Senin tanggal 5 Juli 2021 pukul 19 WIB sampai selesai melalui virtual. Holi isharing hanami ID pakon passcode-nya tene. Jadi on na ikoordinir ni Preses Distrik 7. Jadi hubanta haganup ase boi meluangkan waktu hita ipungkah mulai jam 19 WIB. Jadi ai ma tugas-tugas hubennami, salam sehat ma banta haganup, andohar hita boi terhindar humbani COVID-19, janah hubani hasoman jemaatta na lagi isoman, na lagi irawat terpapar COVID-19, andohar ipargogohi Tuhan ma penyembuhan, tambah sehat ma hita hujon hujanan. Sonai ma penegasan warta jemaat ibanta sadari on. Tarima kasih ma. Ibagas tonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, halani panorang on ibere Ham dope hubennami Tuhan kesehatan. Ibere Ham do hubennami Tuhan panorang untuk melaksanakan kebaktian Tuhan. Age pe Tuhan ilaksanahon hanami melalui Zoom. Arap uhur nami Tuhan, riap do Ham pakon hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih do ma atur nami hu Bamu Tuhan, bani pangkasomanimu hubennami ibagas na saminggu on. Tuhan Naibata Bapa nami, mangarap do hanami Tuhan, ase Ham ma tong na mangkasomani hanami ibani ari-ari na laho roh. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on martonggo hanami Tuhan hubani orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi pakon na tading maetek. Mangelek hanami tu Bamu Tuhan. Holong ma uhurmu Tuhan, bere Ham tong sukacita, damai sukacita hubani orang tua nami na lansia, Inang Naomi sonai homa na tading maetek Tuhan. Ase tong sidea marmalas ni uhur, janah boi mengucapkan syukur atas haganup na dob ibere Ham hubani sidea. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami Tuhan, hubani perekonomian ni anggota jemaat nami, tangkas torang ibotoh Ham Tuhan. Sonari on buei anggota jemaat Tuhan terdampak COVID-19. Tapi porsaya do hanami Tuhan hubani pangurupionmu. Boi do ilalui hanami haganup in Tuhan anggo marondolan hanami hu Bamu. On ma harapan nami Tuhan, ase tong ihasomani Ham hanami ibagas goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martarima kasih do homa hanami Tuhan, halani piga-piga jemaat nami marulang tahun ibagas minggu on. Malas uhur nami Tuhan hubani pangkasomanimu hubani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan hubani program-program na dob iprogramhon hanami i jemaat pakon i resort. Age pe Tuhan terganggu akibat COVID on, tapi porsaya do hanami Tuhan, boi do ilaksanahon hanami anggo marhasoman Ham. Urupi Ham tong hanami Tuhan, na melaksanahon programmu i jemaat age i resort. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani pemuda-pemudi nami Tuhan, na sonari ibagas parsikolahan. Sonai homa age pemuda nami Tuhan, na lape dapot perguruan tinggi ni Tuhan untuk kuliah. Hu Bamu hanami marondos Tuhan, patuduh Ham tempat hubani sidea Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, ipasirsir Ham do tempat hubani sidea untuk melanjutkan sekolahni. Sonai homa Tuhan hubani anggota pemuda nami na lagi mencari pekerjaan, patuduh Ham Tuhan. Memang benar Tuhan, masa sulit on COVID-19, susah mencari pekerjaan. Tapi anggo marondolan hanami Bamu Tuhan, sirsir do Ham patuduhon ija sidea laho marhorja. Sonai homa Tuhan ibani parsikolahan ni pemuda nami, pakon niombah nami, hubani tingkat TK sampai dengan perguruan tinggi, hu Bamu iondoskon hanami Tuhan. Sihol ni sidea Tuhan laho kuliah, laho marlajar bani sikolah ni bei, tapi halani COVID on Tuhan sidea melaluhon daring. Holong uhurmu Tuhan, bere Ham tong hubani sidea Tuhan hapentaron, ase boi do sidea menyesuaikan diri hubani kondisi sonari on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan, age pe ibagas situasi sulit Tuhan, tapi bani jemaatmu na marsibere-bere hubani gerejamu Tuhan, Terima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham sidea ase roh, tambah pansarian Tuhan hubani sidea, tambah pasu-pasu hubani sidea Tuhan. Janah haganup hanami ojur Ham Tuhan, ase tong siap hanami mambere banggal ni uhur hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, itonggohon hanami do jemaat nami, na ija Tuhan, ibani 2 minggu belakangan on, buei hanami Tuhan, na mengalami terdampak virus COVID-19. Adong do na irawat Tuhan i rumah sakit, adong homa na isolasi mandiri i rumahni bei. Iondoskon hanami ma sidea hu Bamu Tuhan, hasomani Ham sidea, age i rumah sakit, age i rumah, age pe na lape iperiksa Tuhan. Porsaya do hanami, botoh do Ham Tuhan aha na terjadi bennami. Itonggohon hanami ma Tuhan hubani sintua Donro, Inang Helen Munte, niombah nami Donita Purba, sintua Dewi Sumbayak, Bapa Joni Purba, niombah nami Hosana boru Purba, Bapa Agustinus Purba, na irawat i Rumah Sakit Jakarta, Inang Lince Saragih, irawat homa i Rumah Sakit Jakarta, Alfredo Purba, irawat i Rumah Sakit Jakarta, Alin Purba, irawat i Rumah Sakit Jakarta. Sonai homa Tuhan Frensen Purba, sintua Jaya Simarmata, irawat i Rumah Sakit Yadika. Hani Tambun Saribu, irawat i Rumah Sakit Yadika. Jessica Sinaga, Jennifer Sinaga, Nova Simarmata, Nofri Gulo, Warlon Girsang, Bapa Fernando Luban Gaol, Johnson Sipayung boru Manihuruk, Elena Sipayung, Bapa Sugianto Nainggolan, Inang Reni boru Purba, Sintua John Eprianto Sinaga, Inang Septari boru Saragih, niombah nami Femi Sinaga, niombah nami Jerry Sinaga, Sintua Simon Silalahi, Inang Mariani Sinaga, Junias Gulo, Samas Adil Purba, niombah nami Valeri Purba, niombah nami Jojo Purba, Inang Feni boru Purba, Jonathan Adriel Purba, Martin Purba, Nurleli boru Sinaga, Inang Pebelinda boru Sitorus, Sintua Jonsar Purba, Inang Eti, Daniel Purba, Teresia Purba, sonai homa Nyonya Priston Purba, Nyonya Febe boru Lumban Gaol, pemulihan, Bapa Ajis Purba, pemulihan, Wilfred Saragih, pemulihan, Gremi Saragih, pemulihan, Sama Suardinsen Saragih, pemulihan i rumah, Noel Purba, pemulihan i rumah, Hermanto Saragih, pemulihan i rumah, Inang Arpina Saragih, pemulihan i rumah, Inang Sintua Abina Simarmata, rawat jalan, Bapa Sintua Wanto, rawat jalan, Inang Sintua Lesmariani Purba, pemulihan i rumah, Bapa Opsinur Simarmata, rawat jalan, Bapa Tuahman Pasaribu, rawat jalan, Bapa Marsen Sinaga, rawat jalan. Tuhan Naibata Bapa nami, botoh do Ham Tuhan aha na ialami sidea, aha penyakit ni sidea. Marondos ma nami Bamu Tuhan. Baen Ham ma, pasu-pasu Ham ma Tuhan obat na ikonsumsi sidea, sonai homa perawat Tuhan, sonai homa keluarga na mangabaru, pasu-pasu Ham sidea. Arap do uhur nami Tuhan, bere Ham do hubani sidea kesembuhan. On ma tonggo nami Tuhan, on ma harapan nami, holong atei-Mu Tuhan hubani hanami haganup jemaat-Mu GKPS Cililitan on. Sonin ma buei ni jemaat nami terpapar COVID-19 Tuhan. Holong ma uhur-Mu Tuhan. Sonai homa Tuhan hubani jemaat nami Tuhan, na sihol mendukung, ai ma na sihol marsibantuan Tuhan bani COVID-19 on. Ojur Ham hanami sada-sada Tuhan, ase boi hanami hidup berdampingan, ase tong ma Tuhan pelayanan na berdampak boi ilayani hanami i GKPS Cililitan on. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa Tuhan hubani na laho roh, minggu na roh Tuhan, hasomani Ham hanami. Sonai homa Tuhan hubani Bapak Pendeta nami Tuhan, Na tongkin nai sihol padaskon hata-Mu, holong uhur-Mu Tuhan. Kesiapan tetap setia untuk melayani Ham Tuhan. Bere Ham hubani sidea kesehatan. Bere Ham kesehatan hubani keluarga Tuhan. Ase tong Bapak Pendeta nami on siap untuk melayani hanami i jemaat. On ma tonggo nami Tuhan, ipadaskon nami on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, na ipadas ni Bapak Pendetanta, Pendeta Juniaman Tawar Saragi. Mandoding hita Haleluya nomor 466, bait 1, 2, pakon bait 3. Ringgas hita marhorja ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Horjahon ma rosuh-Ni ase dapotan pasu-pasu horjamu in. Manggargar nasi nari janah tongtong ihasomani Tuhanta in. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Bolak ope ni juma inganan manaburhon bonih ni hata in. Ase ringgas ma hita janah tongtong mambere buah bai Tuhan in. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Martonggo hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, kuria hinaholongan ni Tuhan, ija pe marianan bani panorang on, hata ni Naibata banta, ambilan banta ibagas minggu on, ai ma tarsurat bani Markus bindu 6, mamungkah humbani ayat 6b das hubani ayat 13. Markus bindu 6 ayat 6b das hubani 13, sonon ma hata ni Naibata dear ase irik-irik hita. Lanjar isiari ma huta-huta ni nagori ai laho mangajari. Dob ai idilo ma 12 halak ai lanjar isuruh ma sidea mardua-dua. Anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutang. Ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha pe hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit sobali tungkot. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Ihatahon do homa bani sidea, anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh paima bingkat use. Anggo adong sada huta na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani naheinima, bahen hasaksian bani sidea. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon paubahkon uhur. Buei do setan iusir sidea, anjaha buei homa na boritan iminaki, gabe malum iahap sidea. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, ija pe marianan, secara khusus hubani haganupan kuria ni Tuhan GKPS Cililitan na bani panorang on mungkin sedang mengikuti isolasi mandiri, baik na sedang irawat i rumah atau i rumah sakit, na ibagas pemulihan. Banta haganupan, hata ni Naibata ipasahap hanami bani Mazmur 62 ayat 2 das hubani 3, sonon ihatahon ijai. Hanya dekat Allah saja aku tenang. Daripada-Nyalah keselamatanku. Hanya Dialah gunung batuku dan keselamatanku, kota bentengku. Aku tidak akan goyah. Sekali nari, aku tidak akan goyah. Semoga hata ni Naibata boi jadi penguat banta ganupan, tarlobih nasiam hinaholongan ni uhur nami na bani panorang on sedang menjalani pemulihan i rumah, bahkan i rumah sakit. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ra ganupan do hita sepakat, lang pitah sepakat, bahkan mungkin pernah mengalami, Bapa Inang. Mengalami aha ma ai? Mengalami bagaimana sakitnya ditolak. Pasti ganupan do hita pernah mengalami situasi memang ditolak itu nggak enak. Ditolak itu sangat menyakitkan. Ditolak itu membuat perasaan tak karuan. Ai ma anggo itolak. Bahkan anggo hinan, adong do istilah mangkatahon anggo itolak, ya, cinta ditolak, dukun bertindak, sampai sonai. Ai ma halani parah ni anggo na itolak on. Hinan ma ai, anggo sonari ma jarang nitangar ai, halani lang adong pe na sonai mangkorjahon halak Kristen be. Artini laho patugahkon hubanta memang sesuatu penolakan na ijalo hita selalu membawa luka ibagas dirinta. Bahat do jolma lang boi move on dari penolakan na ialamini. Memang yang namanya ditolak salinari tidak pernah mengenakkan, Bapa Inang. Lamaran ditolak, nah, cinta ditolak, kehadiran ditolak, jawaban ditolak, hu rumah simatua pe itolak, hu rumah ni parumaen pe itolak, wah, makin parah lagi. Hun rumah sakit pe itolak, anggo na hinan, anggo ma songon kabar ni aha ma on, tapi anggo sonari lang, halani domma padat rumah sakit. Mangan obat pe domma itolak. Dan banyak hal lagi penolakan-penolakan na laho manggambarhon hubanta bahwa memang ditolak bukanlah hal sepele banta bani goluh on. Ditolak bukanlah hal-hal na memang biasa bani goluh on. Tapi gati membuat orang, Bapa Inang, hita haganupan, gabe lang tontang mandalani goluh on. Apalagi, nah, apalagi itulak hanya karena hal-hal sepele. Apalagi itulak hanya karena hal-hal lahiriah. Lebih menyakitkan lagi. Anggo songon doding Simalungun ai kan, roh ma na bayak in manandangi borumu na bodari, nini kan? Tor ipasipsip ham do, hodas do ham tarpodom, nini kan? Anggo na bayak roh. Nah, anggo songon na hurang roh, iputar-putar gumis, nini doding ai. Nah, itu kan bentuk penolakan do ai. Apalagi humbani salinari bentuk-bentuk hal-hal sepele dan lahiriah. Halani memang i tongah-tongah ni dunianta on, bahat do jolma na tergoda hanya melihat sampulnya, enggak isinya. Bahat do jolma na memang tergoda hanya melihat tampilan luar. Padahal ra do, Bapa Inang, tidak semenarik sampulnya, isinya di dalam. Tapi gati hita terkecoh i tongah-tongah ni pargoluhonta on. Bahkan i kantor-kantor pe sonari lang pala sai niidah be ai. untuk mencari pegawai, na parlobei biasa nomor sada ibaen persyaratan yang pertama untuk mencari pegawai, berpenampilan menarik. Wah, on domma protes piga-piga hasoman on. Sonari memang majarang kantor-kantor perusahaan mangkatahon persyaratan nomor satu untuk diterima jadi karyawan, satu, berpenampilan menarik. Anggo adong pe lang pas be ai. Padahal kan ibotoh hita do, yang menarik itu kan ya tangan. Sedo na legan. Jadi huja hita na lang berpenampilan menarik on? Lang boi masuk hu bank be, lang boi masuk jadi karyawan di perusahaan besar be, haruskah orang-orang yang menarik? Nah, sehingga domma revisi on, lang ibaen be, majarang taridah on, anggo adong pengumuman loker, lowongan kerja, majarang niidah. Syarat pertama, berpenampilan menarik. Nah, halani situasi sonon, Bapa Inang, bahat do jolma lang pede, bahat do jolma bahkan jadi menyesali dirinya. Bahat jolma jadi minder, mase sonon hanami, mase sonon partubuhku, kenapa begini penampilanku, ra gabe sonai use. Mambaen banyak orang yang stres. Banyak orang yang akhirnya merasa tertekan karena ditolak di mana-mana. Nah, jadi pengaruh penolakan memang luar biasa do, Bapa Inang, secara psikologis i tongah-tongah ni pargoluhonta. Bapa Inang hita haganupan, keadaan ditolak juga pernah dialami Yesus ternyata. Jadi ketika hita bani panorang pargoluhonta on, mungkin sekian lama bahkan sonari sedang mengalami penolakan-penolakan, Bapa Inang, ternyata bani teksta on pe Yesus pernah ditulak. Ongga do ia itulak bahkan i hutani, di tempat asalnya di Nazaret. Dia ditolak. Itolak do ia mangajar ijai. Banyak orang memang tongon-tongon dia takjub, terheran-heran bani manangar pangajarion ni Jesus. Ya, tapi mereka ragu, dari mana datangnya itu kekuatannya? Dari mana datangnya diperoleh itu hikmah seperti itu? Ai mintor aha gani ia, mintor hanja dapotsi ai? Ai botoh hita do ise Jesus. Dia hanyalah anak seorang tukang kayu. Dia adalah datang dari keluarga sederhana. Mintor boi ma ia sonai, mintor boi ma ia mambaen mujizat na sonai ai. Nah, dia kan anak Maria. Nggak ada siapa-siapa, nggak siapa-siapa dia di tengah-tengah kita di Nazaret ini. Seolah-olah sonai ma pandapot ni sidea, Bapa Inang, na mengecilkan sosok Yesus bani panorang ai. Nggak mungkinlah sehebat itu dia. Kita tahu dari mana dia, kita tahu bagaimana dia, siapa dia, siapa orang tuanya, siapa latar belakangnya, siapa saudara-saudaranya. Jago ma ia da. Mereka iri, Bapa Inang, iri. Karena sikap iri inilah mereka menolak Yesus, menolak pengajaran Yesus. Aha do iri? Iri adalah keadaan hati yang tidak bisa melihat orang lain lebih daripada dia. Nah, iri. Atap na adong do sonari keadaan hati na sonai ai banta, Bapa Inang, sehingga kita menolak kehadiran orang lain, menolak pendapat ni halak na legan, menolak mungkin buah-buah ide pikiran orang lain. Halani aha? Iri. Mintor aha gani ia? Karena memang ada keadaan hati kita yang, keadaan hati yang tidak bisa melihat orang lain lebih daripada kita. Sakit hati kita melihat orang lain hebat. Mabori ulunta anggo jago halak na legan. Naik kolesterolmu anggo jago halak na legan. Itu yang lebih luar biasa lagi. Adong do jolma na sonai ai. Tapi Yesus juga pernah alami itu, Bapa Inang. Nah, menyikapi situasi on. Menyikapi situasi on, Bapa Inang, Yesus tidak marah. Menyikapi situasi on, Yesus tidak emosi. Walau dia ditolak, dia tidak merasa kecil hati. Halani aha? Dia pernah belajar firman Tuhan. Halani aha? Jeremia juga pernah ditolak kok di kampungnya. Dia tahu itu. Dia belajar firman bahwa memang Jeremia juga pernah ditolak. Jeremia 11, boleh bahasa kita lihat Jeremia 11. Yeremia ditolak di Anatot, di kampungnya sendiri. Sehingga dari pengalaman inilah Yesus mengatakan, seorang nabi dihormati di mana-mana kecuali di kampungnya sendiri. Belajar dari pengalaman dan belajar dari firman Tuhan, mambaen ia boi kuat mengalami tolakan itu, Inang, Bapa. Artinya hape na perlu kita mau belajar dari Yesus. Ketika menghadapi penolakan, mari jangan lupa firman Tuhan. Mari ingat firman Tuhan yang memang pernah mengingatkan kita. Ase boi hita kuat, bahkan mengalami berbagai macam tekanan bani goluh on, Bapa Inang. Ada firman Tuhan yang menguatkan, janah mambere pemahaman hubani Yesus bani panorang ai. Yesus ditolak. Yeremia juga, nabi besar ketika itu di Israel, juga pernah ditolak. Sehingga itu menjadi penghiburan bagi dia, bukan aku saja. Bukan aku saja. Sehingga, Bapa Inang, aha na terjadi? Ketika mereka memandang rendah Yesus, ketika mereka menolak Yesus dan melihat Yesus hanya sebatas lahiriah, jasmani, dan latar belakang, di Nazaretlah, kota satu-satunya dalam Alkitab kita, satu mujizat pun tidak terjadi di sana. Bayangkan kita, ai kelahiran Yesus sendiri. Tapi satu mujizat pun tidak ada terjadi di sana. Anggo bahasa Simalungun sihol mangkatahon sonon, horahan i toru ni sampuran. Itulah jemaat Yerusalem, Nazaret. Horahan i toru ni sampuran. Seharusnya namin, sidea ma parlobei mandaihon mujizat, perbuatan luar biasa dan anugerah Tuhan Yesus. Tapi karena penolakan mereka, Bapa Inang, kita lihat satu mujizat pun tidak ada yang terjadi di kampung itu, i huta ai. Bapa Inang hita haganupan, aha na sihol idah hita ijon? Naha do hita di tongah-tongah ni pargoluhonta on, tetap jangan pernah menolak Yesus. Terima Yesus. Mau mujizat terjadi, terima Yesus, jangan tolak. Seperti bani huta Nazaret ai, bani panorang ai. Percaya kepada-Nya, jangan ditolak, halani aha? Penolakan sama dengan ketiadaan mujizat di tongah-tongah ni goluhta on. Halani ai Bapa Inang, kita yakin dan percaya. Di tongah-tongah ni haganup pargoluhonta, kuria ni Tuhan, GKPS Cililitan, na ija pe hita marianan bani panorang on, bahkan na i soman. Kita percaya mujizat masih ada, Bapa Inang. Kita percaya ketika kita menerima Yesus, adong dope ijai anugerah Tuhan na bekerja di tongah-tongah ni goluhta, sehingga terima Yesus sama dengan kita menerima anugerah-Nya dan mujizat akan bekerja di tongah-tongah ni pargoluhonta. Ai ma na parlobei. Bapa Inang hita haganupan na mangihut, ketika Yesus ditolak, dia tidak berhenti. Nah, ini penting. Halani bahat do jolma jadi soh, berpangku tangan, tidak berbuat apa-apa ketika sudah ditolak. Langsung menyerah. Hape hatahon kunci sukses kan, ya never give up. Kunci sukses. Tapi bahat do jolma ketika sudah ditolak sekali, dua kali, langsung soh, lang bakku be in. Lang bakku be gabe on, lang bakku be gabe on. Ai talu do torus, ditolak do torus. Tapi Yesus justru tidak berhenti. Yesus justru meneruskan misinya. Satu kata, sihol ihatahon Yesus, saya akan lanjutkan. Sihol ihatahon Yesus, mari move on, Bapa Inang, ketika walau ditolak pun di tongah-tongah ni dunia on. Siapapun yang menolak kita, nah, mari move on. Jangan menyerah. Jangan berserah di tongah-tongah ni goluh on. Jangan langsung berhenti berusaha, Bapa Inang. Jangan berhenti berusaha. Move on lah. Lanjutkan misimu. Lanjutkan pekerjaanmu. Lanjutkan hidupmu. Lanjutkan hidupmu. Age pe mengalami penolakan sonai, ulang tertekan hita. Halani na masa na adong i dompak hita bani goluh on, jangan sampai berhenti tidak melakukan apa-apa ketika mungkin kita sedang mengalami penolakan di tongah-tongah ni goluh on. Bapa Inang hita haganupan, banyak terjadi tongah-tongahta. Ketika kita melihat ada orang-orang, ketika ditolak, ada orang yang nafsu makannya kurang, ada orang-orang yang langsung mengurung diri di kamar, ada orang-orang yang langsung bahkan martonggo pe lang, bahkan beribadah pun jadinya tidak lagi. Halani aha? Gak benar ini. Masa aku ditolak di mana-mana? Nah, halani ai Bapa Inang, jangan menyiksa diri ketika mengalami tolakan. Jangan menyiksa diri ketika mungkin dunia ini sedang tidak menerima kita. Tapi adong do Tuhan Yesus na sirsir manjalo hita, menerima kita, tidak akan pernah menolak kita, halani hinabuei ni idop ni uhurni. Yesus juga move on bani panorang ai. Nah, Yesus juga move on sehingga bani teks ta on ihatahon, lalu Yesus keliling dari desa ke desa sambil mengajar. Dia tidak berhenti. Lang soh ia, tapi dia lanjutkan pekerjaannya, dia lanjutkan pelayanannya. Isiari haganupan huta-huta laho mangajar. Janah na luar biasani, semakin memaksimalkan pekerjaannya, semakin memaksimalkan pelayanannya, sampai mandilo 12 susianni untuk diutus kembali. Agar lebih luar biasa lagi. Ditolak di sini, tapi Yesus mau agar pekerjaan dan pelayanannya tidak berhenti, tapi makin maksimal lagi. Ai ma teksta bani panorang on, idilo ma susianni na 12 ai. Sarupa bani pandiloonta sonari, Bapa Inang, untuk mengingatkan kita. Kita juga dipanggil bani panorang on untuk meneruskan misi Allah, untuk meneruskan misi Yesus Kristus ase ulang soh. Ulang mabiar, jangan takut, jangan sangsi. Halani aha? Ipaikat do hita songon parpaikat ni Yesus hubani susian bani panorang ai. Aha nini? Bahwa mereka diberi kuasa. Ibere do kuasa hubani sidea, paima isuruh, Bapa Inang, untuk melanjutkan misi Tuhan, bahkan untuk melanjutkan misi kita di tengah-tengah dunia ini. Walaupun berbagai macam penolakan ialami hita bani goluh on. Kuasa. Kuasa bani bahasa Yunani itu exousia. Exousia artinya authority. Bani bahasa Toba itu sahala. Marsahala. Jadi ibere ma sahala sebagai pribadi na marsahala hita on. Aha do sahala? Sahala ai ma kekuatan spiritual untuk melakukan sesuatu yang bukan orang lain tidak bisa lakukan. Itu sahala. Untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan khusus. Janah ayat 12, ayat 13 ihatahon do bani susian ai, ase melakukan na parlobei ai ma menyembuhkan orang sakit, mengusir setan-setan, dan mengolesi orang yang sakit dengan minyak. Na menarik ijon, Bapa Inang, kata menyembuhkan dipakai kata terapeia. Terapi. Aha do terapi? Terapi ai ma merawat orang sakit. Terapeia ai ma menormalisir keadaan orang sakit. Dan ini yang kita lakukan hari ini, puji Tuhan, bahat do hita na terbeban dengan situasi jemaat kita bani panorang on. Kita mau menjadi orang-orang secara tidak langsung merawat orang sakit. Halani kuasa ai do ibere hubanta homa untuk menormalisir keadaan orang sakit. Ase ulang semakin hebat keadaan on, Bapa Inang. Itu exousia na ibere hubanta. Kuasa na ibere hubanta untuk menyembuhkan orang sakit. Sadari nari menyembuhkan itu terapeia, menormalisir keadaan on, Bapa Inang. Ase hubanta haganupan, marilah menjadi jemaat Tuhan yang berusaha untuk menormalisir keadaan ini. Kita menjadi pribadi-pribadi, menjadi orang-orang yang mau merawat orang sakit. Berbagai macam bentuk bodo ibaen kita cara-cara merawat orang sakit. Tidak harus datang, tidak harus mendampingi bani panorang on. Banyak hal yang mau kita lakukan. Ai ma modal ni susian ai untuk berangkat. Syaratnya apa, Bapa Inang? Syaratni ihatahon laho ma nasiam mardua-dua. Apa artinya? Bapa Inang, mardua-dua isobut bani teks on, mungkin bani parsermonan domma itangkasi hita on, tapi saya akan paparkan kembali arti mardua-dua. Artinya Yesus ingin katakan, Bapa Inang, bani pelayanan on jangan single fighter. Dalam pelayanan ini jangan single fighter, perlu ada mitra, perlu ada hasoman, perlu ada teman kerja untuk bisa saling menopang, saling membantu, saling menghibur tongah-tongah ni pelayanan on. Jangan single fighter tongah-tongah ni pelayananta. Arti ni pelayanan on, Bapa Inang, bukan aku tapi kita. Itu yang penting, bukan aku tapi kita. Halani perlu mardua-dua homa, mase? Halani memang bani 5 Musa 17 ayat 6 ihatahon, kesaksian seseorang itu tidak berlaku. Dua atau lebih baru itu kesaksian itu benar dan iya dan amin. Nah, artinya kesaksian to pe perlu do hape fix kepada setiap orang. Ase ulang jadi keraguan aha na isaksihon kita. Tapi perlu adong dua halak gabe saksi pasal aha na domma ialami hita bani goluh on untuk menyaksikan perbuatan Tuhan, anugerah Tuhan i tongah-tongah ni goluh on. Janah laho mardua isobut bani teks on, naha do hita ase boi mardua-dua, itu syaratnya. Bahwa kita butuh teman kerja. kita butuh teman partner. Jangan single fighter, dan kesaksian kita juga akan menjadi kesaksian yang benar dan sahih ketika ra hita bekerja sama seiring sejalan i tongah-tongah ni pelayananta on. Na paduahon, syarat na paduahon ai ma, isobut bani teksta on, ase perlengkapan na utama dan terutama aha do? Jangan membawa apapun. Nah, jangan membawa apapun kecuali tongkat dan alas kaki. Tongkat itu sebagai simbol penunjuk arah dan penunjuk jalan, firman Tuhan, dan alas kaki itu songon Paulus mangkatahon sebagai gambaran ringgas ni uhur dan ketulusan. Jadi syarat na paduahon, jangan bawa apa-apa. Yang dibutuhkan hanyalah ringgas ni uhur dan ketulusan dan kekuatan penunjuk arah, yaitu firman Tuhan bani goluh on. Itu syarat na paduahon. Ase aha? Ase boi hita on berusaha untuk lang marsigantung hubani fasilitas na adong, tapi marsigantung hubani kuasa ni Tuhan melalui Tonduy Napansing. Na patoluhon ihatahon, jangan memakai baju dua. Bapa inang hita haganupan, aha do maksud ni ai, jangan memakai baju dua? Artini tongah-tongah ni pelayananta on, biasani bani panorang ai adong dua konteks na soli padas hubanta memakai baju dua. Na parlobei ai ma, biasani halak Jahudi memakai baju dua, satu untuk tempat bekal dan keperluan. Ai ma sada. Baru sada nari untuk tempat sumbangan. Nah, jadi adong dua baju. Ai ma tradisi ni sidea. Artini, sihol mangkatahon hubanta marhite teksta on jangan memakai baju dua, na parlobei ai ma, mari tetap mengandalkan Tuhan, bukan mengandalkan yang ada di dunia ini, i tongah-tongah ni pelayanan, i tongah-tongah ni mandalankon misi ni Tuhan. Ase ulang gabe mata duitan pelayan Tuhan. Ase ulang gabe berorientasi hubani fasilitas dan isi tas. Tapi hanya dimotivasi oleh sonaha ase rarat harajaon ni Naibata. Itu aspek na pertama pasal dua baju. Na lebih menarik, Bapa Inang, jangan memakai dua baju nini, aha do artini? Hita haganupan, memakai dua baju itu adalah simbol dari karakter, pikiran, dan sikap kita. Karakter, pikiran, dan sikap kita. Anggo masuk hita hubani pemahaman on, Bapa Inang, jangan pernah berkamuflase i tongah-tongah ni pelayanan on. Hari ini lain bajunya, besok lain bajunya. Itu tentang karakter, pikiran, dan sikap. Artinya aha? Jangan pernah tukar bajumu, dalam tanda kutip. Kalau hari ini bajumu ada Yesus Kristus, anggo Paulus mangkatahon, kalau hari ini na iparhioi nasiam Kristus, tetaplah parhiouhon nasiam Kristus ai. Jangan pernah tukar bajumu. Jangan pernah berkamuflase. Ulang sonari baju ni Kristus, besok bajunya yang lain. Dan itu sering terjadi tongah-tongah ni goluhta on. Nah, jadi naha do ase sikap, identitas, karakter kita totap bajunya itu adalah Kristus. Artinya aha? Jangan tukar-tukar bajumu. Dalam tanda kutip. Tetaplah parhiouhon nasiam Kristus. Jangan tukar-tukar prinsipmu. Jangan tukar-tukar imanmu. Pakai satu baju, yaitu Kristus. Hanya itu baju kita. Mengenakan Kristus. Itu istilah Apostel Paulus. Bapa Inang hita haganupan, anggo adong na manulak hanima nini, pirpirhon ma. Artinya aha? I tongah-tongah ni pelayanan on hape, tugas kita hanya melakukan apa na isuruh Naibata hubanta, tidak ada paksaan. Tidak ada paksaan, lang boi paksahon kita orang lain untuk mengambil keputusan ya atau tidak. Itu terserah yang bersangkutan. Tapi naha do hita sebagai pelayan mampu untuk menunjukkan bahwa kita sudah melakukan pekerjaan kita, bahwa kita sudah melakukan tanggung jawab kita. Bagaimana juga jagona hita i tongah-tongah ni pelayanan on, anggo adong na manolak hita, jangan marah, jangan emosi. Na jelas, aku sudah menunaikan tugas pelayananku. Masalah menerima atau menolak, anggo memang diterima, puji Tuhan. Kalau ditolak, pirpirhon ma nahei ma, artinya aha? Mari tinggalkan di dalam penuh damai, sukacita dan kerendahan hati. Bapa inang hita haganupan, domu bani teksta on, iojur do hita asa menjadi pribadi na mampu untuk dipakai Tuhan menjadi pemberitakan Injil, memberitakan misi Tuhan di tongah-tongah ni dunia on. Tugasta ma sonari ai na ipondos hubanta. Age pe bapa inang, kecenderungan dunia ini membangun sesuatu itu dimulai dari membangun kemapanan dulu. Halani dunia on membangun peradaban itu dimulai dari membangun peradaban. Contohnya membangun rumahlah kita, kita cari tempat yang strategis, kita cari materi-materi bangunan yang terkenal. Tapi bukan itu cara Yesus. Lang ai hape cara Yesus membangun kerajaan Allah. Bukan seperti logika manusia. Misi Yesus ingin dilakukan dengan ketergantungan, bukan kemapanan. Salinari, misi Yesus ingin dilakukan dengan apa? Ketergantungan kita hanya kepada kuasa dan anugerah Tuhan, bukan kepada kemapanan. Ai ma na isobut Jesus way. Na marbeda tumang pakon human way, cara manusia. Cara-cara na mungkin mangajarhon hita ase pitah mangadongkon penyerahan sepenuhnya kepada kuasa Tuhan. Ase bapa inang, hita hobaskon hita ma pandiloonta do humbani topik mingguanta bani panorang on. Laho padaskon kabar baik hata ni Naibata hubani haganupan jolma, porsaya ma hita, sai hasomananni do hita ronsi ujung ni dunia on. Janah ai ma na gabe tangar ni uhurta manoruskon pardalanan ni goluhta on bapa inang. I tongah-tongah ni kondisinta sonari on, kita percaya Tuhan ada di tengah-tengah kita. Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Songon nini Hesekiel 2 ai, ase botoh hita na adong do Tuhan, adong do nabi i tongah-tongahta. Sehingga seruan untuk bertobat, paubah uhur, ai ma sonari na porlu ase boi idai hita anugerah keselamatan na humbani Tuhan Yesus Kristus. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani hatamu na mangajari hanami bani panorang on, ase boi hanami bani parsuruhmu bannami sebagai halak na porsaya, totap hanami dengan setia dan taat laho mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Totap hanami Tuhan punya kemauan laho manoruskon misimu i tongah-tongah ni dunia on, ase haganupan kuriamu, haganupan pangisi ni dunia on memperoleh kabar baik na humbamu. Ase ulang mabiar hanami Tuhan, age pe terkadang mengalami berbagai macam penolakan-penolakan hanami. Tapi lambin ihataridaskon uhur nami ma, seng anjai ra Ham laho manolak hanami. Sirsir do Ham laho mamake hanami Tuhan, laho pasautkon misimu, pasautkon rosuh ni uhurmu i tongah-tongah ni dunia on. Halani Tuhan, on ma hanami kuriamu GKPS Cililitan, laho mangondoskon diri nami hubamu Tuhan bani panorang on, pake Ham hanami. Urupi janah urasi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami memiliki kuasa janah manjaga in haganupan, ase tongon-tongon boi pardalanan ni goluh nami on pitah laho pasangapkon janah bani hamuliaon ni goranmu. Bapa, ipondoskon hanami ma ibadah nami on ondos tanganmu Tuhan. Ipondoskon hanami homa haganupan kuriamu, kuria GKPS Cililitan, na boi riap pakon hanami marhitei Zoom on, sonai homa haganupan kuriamu na sedang mengalami pemulihan bani panorang on. Tuhan, roh ma Ham Tuhan, laho mambere pemulihan hubani sidea. Ham ma na merawat sidea Tuhan, Ham ma na tongtong mambere tenger ni uhur hubani sidea, bahasa seng anjai tadokkononmu hanami, anggo sirsir hanami roh laho mangindo marondos hubamu bani haganupan gulmit ni pargoluhon nami. Tarima kasih ma sombah nami bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Bapa inang, hita haganupan, sihol ma ondoskon hita galanganta hubani Tuhan Naibata. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus daoh biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma na borit ni na boritan, pagoluh na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan. Silayak-layak do in bannima, ase layak-layakkon hanima ma in use. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas. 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 Selamat hari Minggu. Terima kasih pelayanannya. Selamat hari Minggu. Nah, jadi Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Terima kasih. Selamat hari Selamat hari Minggu. Terima kasih. Selamat hari Minggu, sehat semua. Selamat hari Lagi bikin kopi buat petugas. Terima kasih pelayanannya. Makasih, Bapak Terima kasih, Kak Sofi. Ibu Linda. Selamat hari Minggu. Nah, jadi marsitangi-tangian kita. Pak Pendeta. Jadi marsitangi-tangian kita, dob konsi holi, bere nai panorang hubani porhanger, dob konsi ai marfoto bersama hita, dob konsi ai marfoto na bertugas, holi bengke nami, dob konsi ai saling menyapa. Sonari bere nai panorang porhanger. Terima kasih hubani sekretaris jemaatta. Horas sobat haganup. Semangat selalu. Terpuji ma Tuhanta. Horas, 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 horas. Horas. Terima kasih hubani jemaat yang sudah bergabung bani ibadah sadari on. Lumayan bahat ni, lobih humbani 100. Malas uhur bani ibadahta sadari on. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tongtong ma hita memberikan semangat hubani hasomanta na terlebih na isolasi mandiri i rumah tene. Halani domma buei hasomanta na mangarou halani C19 on. Perlu ipatugah hanami hubani hita haganup majelis, terlebih homa hubani hasoman tim gugus, sonai homa tim doa. Halani buei do ope jemaatta na maila patugahkon aha na masa i tongah-tongah ni keluarga ni sidea, ase pangindoan hubani haganup majelis, ase boi selalu juma tanganan ai menyapa hubani jemaatta, atap sonaha keadaan ni sidea. Halani adong do ibagas uhur ni jemaatta ai, porini magin-magin iahapkon mabiar hu rumah sakit. Halani i rumah sakit, ya bisa saja holi dong definisi langsung ipositifkon. Tapi perlu ipatugah hanami, ulang mabiar hita atap na domma piga ari demam, langsung ma ipatugah hubani tim gugus. Tim gugus jemaat GKPS Cililitan, ase boi itelusuri janah ibere jalan keluar. Jadi ruang informasi hubanta lewat tim gugus ma ipadas jemaat sonaha keadaan kesehatanni. Siap ai holi tim gugus ma na mambere informasi atap huja laho ipareksa atap aha ibere tambarni. Jadi resep yang akan dibelanjakan oleh adong holi ita tunjuk bapa atap niombah pemuda na boi mencari ija dapot obat ai. Jadi tim gugus jemaat GKPS Cililitan ma, ai ma Dokter Erida pakon ni Sintua Resti boru Damanik, on ma holi na mambere resep aha do sipanganon ni na isoman i rumah. Janah dong ma holi mangindo tolong hita hubani bapa atap pemuda, boi holi ai na mamboli tambar ni sidea. Janah pembiayaan ni pembolian tambar atap na legan, ai ma ibuat hita humbani dompet diakonia sosial jemaat GKPS Cililitan, na dob ipatumpu hita. Jadi bila kesulitan laho mamboli tambar halani lang adong duit, ulang maila-maila patugahkon, ase tim gugus GKPS Cililitan ma na mangkobaskon ai. Jadi sada pintu holi be kita pengeluaran, ase boi holi gampang kita mengevaluasi sadia ma na dob ipakaluar diakonia sosial. Ulang kita mabiar patugahkon aha na masa i tongah-tongah ni keluarganta. Halani buei itangar hanami mabiar sidea laho ipareksa hu puskesmas atap hu rumah sakit. Bani panorang on hanami pimpinan majelis GKPS Cililitan patugahkon hubanta haganupan, ase ulang hita maila-maila atap segan hita patugahkon hubani tim Covid. Dalam tim Covid pakon ni tim doa, data yang sudah lengkap ada di tim doa, ase boi holi itindaklanjuti tim gugus jemaat GKPS Cililitan. Ai ma pangarapan nami hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan, mari saling manisei hubani hita majelis jumatangananta, ase sisei hita sidea. Ai ma tugah-tugah nami ronsi haganup ibadahta tanggal 11, tanggal 18, bani hasil rapat i tingkat resort, ibadahta songon on pe, ibadahta songon on pe. Setelah tanggal 18 kita lihat situasi dari pemerintah setempat, atap iperpanjang pe PPKM, atap sonaha, ijai holi dong ma use rapatta. Ai ma tugah-tugah humben nami hubanta haganupan, tugah-tugah on itambai hasomanku Wapeng, atap sekretaris, atap bendahara. Ibere nami panorang. Ya, adong hubani bendahara. Lang adong, Bang, lanjut, Bang. Oke, jadi terima kasih ma hubani Porhanger. Salam sehat ma melayani i Sumatera tene. Ya. Sonai ma hita, domma jelas ibaen Porhanger. Memang na bodari rapat koordinasi pakon pendeta, pakon pengurus resort. Jadi mulai sadari on dan sampai ketentuan dari pemerintah. Ya, jadi anggo dong kine perubahan pemerintah, anggo sonon dope terus, lang botoh hita sampai tanggal piga holi hita sonon. Jadi ai do na bodari sada keputusan na dob iputuskon bani koordinasi pakon pengurus resort. Janah sada nai untuk sementara gerejata itutup, artinya ai lang adong aktivitas i gereja. Age mardia, halani aturan hubani pemerintah do on. Jadi anggo ma i-close gereja nini, close kita ma, tene. Jadi unang homa adong holi piga-piga halak, tong adong ijai kebaktian, adong kegiatan, anggo boi arap uhur nami, ulang pala anggo close, i-close kita ma lobei. Tene, jadi ai ma hubanta, anggo hubani sikola minggu mungkin na merekam, boi do imodifikasi nasiam, sonaha do carana ase unang pala ngumpul untuk rekaman. Ipikirhon kita carana, naha carana, ase unang pala berkumpul untuk rekaman, untuk kebaktian sekolah minggu. Boi kina hita diskusi naha carana tene. Ase tetap hindari hita kerumunan, keramaian, ase selamat hita, ase boi hita hidup berdampingan dengan Covid on. Jadi mungkin ai ma tugah-tugah huben nami, salam sehat hubani nasiam pengurus sektor, tetap semangat, tene, pengurus sektor tetap semangat untuk memantau jemaatta. Sonai homa ketua-ketua seksi, pardiate hita. Jadi sama-sama mempardiate do hita tene. Saling semangat. Apa? Tene. Jadi ai garda terdepan da hita pengurus sektor do, anggo dong dia-dia jemaat in hita do. Jadi sehat-sehat nasiam. Ya, sehat-sehat hita ganup. Ya, sehat. Ya. Sekjen pe sehat homa. Ya, ai ma tongon. Sekjen pe sehat homa. Anggo lang dong sekjen susah pemberitaan. Ya, jadi untuk ini mungkin dokumentasi lah ini luar biasa di tanah ro. Nasi foto si Odi lobei perlayar lobei, buka kamera masing-masing. Ayo foto, foto. Ayo senyum, senyum, senyum. Senyum. Oh, jadi berita dulu ini. Ase masuk AB 2024. Ya, masuk berita nanti, masuk berita di Main di Oikos. Bapak Odas. Oke. Empat. 22 dong. Oke, senyum. Satu. Oke, layar kedua ya. Layar kedua. Oke. Senyum. Sora, ikut foto, Sora. Foto dah, Sas. Oke, layar ketiga. Senyum. Lalap senyum. Na martugas marfoto dah. Oke. Layar keempat. Oke. Oke. 2000 sahala dah. Domma di. Domma, domma. Oke, mantap. Oke. Ini dah na martugas mula beda. Na martugas. Tadi gambarku kok nggak ada tadi? Tadi. Kirim fotonya ya. Tadi gambarku kok nggak ada? Layar. Odi, fotoku kok nggak ada? Dari 50 50. Mana na martugas? Pakai kaos. Odi, di layar kok nggak ada gambar? Hari Minggu keluar ya. Selamat hari Minggu keluar Bima. Odi, kok nggak ada? Oke. Nah, ima horas, horas parlobei hanami mulak tene dong kita nami. Hati-hati nasi jalan ya. Halo. Tinggalan kereta api. Yang juga sehat-sehat. Sintua Linda kok nggak bisa ya? Langsung ngopi. Iya, kok nggak ada? Sekjen. Horas. Horas ganup, terima kasih banyak pelayanan hari Minggu. Sekjen, gambarku nggak ada di layar. Nanti petugas berfoto ya. Sehat-sehat kita ganupan tene. Makasih. Salam sehat. Nggak ada di layar. Makasih atas pelayanannya hari ini ya. Mulak. Mulak saja. Mangan, mangan, mangan. Ketua diakonia sosial in lape mangan rain. Sebentar, biar foto dulu kita. Marmigom ma lobei, marmigom. Ketua in, ketua diakonia sosial in. Masuk na lemas. Sekjen, gambarku mana? Di layar nggak ada. Pak Saragi udah makan, Pak Saragi. Belum, belum, Pak. Laho mardahan pe on. Masak kadang tadi malam kelihatan wajahnya. Habis kebaktian baru bermasak. Laho mardahan, laho marmasak pe. Masak, masak sendiri. Odi, Odi. Odi, fotokan dulu ini. Yang mana? Empat ini. Pelayan. Yang mana? Gambarku nggak ada di layar. Gambarku nggak ada di layar. Makanlah semua di. Linda nggak ada. Tapi HP. Ketua Hobas in foto, Ketua Hobas. Mahuai, mahuai. Tapang sedia, tapang. Linda nggak bisa kalau ditutup itunya, tutup kameranya nggak bisa masuk. Buka itu. Itu Linda ditutup dulu kameranya, nggak bisa di-add. Atuk. Odi. Layar 50, Bang, si begal. 50. 50, bor 50. Ukuran lapangan si Marito baen, si Marito. Pernah kena mas sambung hu BTV, aturan bulan. Linda. Iya, ini udah dibuka, nggak bisa. Nggak bisa kamera. Ya, habis pulsa doh, habis pulsa. Habis pulsa apa? Orang pakai wifi. Jadi, udah ada nggak pulsa kami deh? Oh, habis pulsa ke terbuka gambar. Lang boi. Agi labi dong foto ni Kak Linda ai. Tapi dalam buka kamera, lang boi et. Lo. Boi et, au gelah. Orang masarai. Orang masarai. Om Meladi, Om Meladi. Meja, meja. Jangan-jangan udah dibuka jubahnya. Halo. Betul di dalam sia di. Ketua Hobas in ma, Ketua Hobas in foto. Tapang sedia. Iya, baik ya. Alhamdulillah saya tak lang. Mana di foto di? Ini Jessica in. Iya. Oh, baik, Oh, je pendeta ada dong. Ai ma, ma, dong ma, dong ma, terus. Doalah doa. Dong ma, dong ma. Penutup. Nomor tugas. Dong ma, dong pendeta. Ya. Sama, tutup sama pendeta. Nomor Odi, gambarku kok nggak ada di layar, Odi? Nggak ada foto, tutup kamera. Halo, minggu depan ma iulakkon. Siapa? Halo. Minggu depan. Oke, martonggo lobei nami dah. Ya, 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 petugas. Multi. Ham Bapa Pendeta. Ya, martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami Bamu Tuhan. Malas uhur nami, boi mardalan ibagas na dear, lancar haganupan ibadah nami bani panorang on. Sedo halani hinadear ni gabe nami in Tuhan, tapi halani holong ni atei-Mu do bannami. Tarima kasih Tuhan bani holong-Mu in na tongtong mangalir i tongah-tongah ni pargoluhon nami das bani ombas on. Janah holi bani ari on pe Tuhan, anggo pe toruskonon nami pargoluhon nami, pelayanan nami. Tongtong mangarap hanami hu Bamu Tuhan, jagai Ham hanami, hasomani Ham hanami. Pake Ham hanami haganupan semakin luar biasa laho mangidangi Ham. Sehingga kuria-Mu, GKP Cililitan ija pe marianan bani panorang on tongon Tuhan marulih bani hata hagoluhan na humbamu, marulih sidea bani pasu-pasu na humbamu, marulih hanami bani anugerah na sihol ipasirsir Ham bannami. Sihol ma hanami Tuhan mardomu sirang humbani aplikasi Zoom on. Porsaya hanami, bani haganupan gulme ni pardalanan ni goluh nami on, sirsir do Ham tong manatang pargoluhon nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin.